Is it visible to all of you? Hello. Yes, sir. अच्छा लास्ट क्लास रे ये जो प्रॉब्लम टा कहितली मु सी find the equivalent capacitance. We have already discussed this problem. Find the equivalent capacitance of this configuration. So I have already discussed about this. C1 equal to 10 microfarad, C2 is equal to 5 microfarad, and C3 is equal to 4 microfarad. Okay. So कौन suppose this is a positive terminal and this is a negative terminal or whatever. Okay. So this terminal is divided into this plate and this plate, this C2 capacitor plate and C1 capacitor plate, but this negative terminal is only connected to C3 plate. So you can say that C1 and C2 are in parallel. Okay. So since C1 and C2 are in parallel, C2 are in parallel. कहीं parallel combination मैं ऑलरेडी कही कौन parallel combination में कौन होगा potential remaining same and in series charge remaining same. Okay, potential is same in parallel combination in case of capacitors, and see in when the capacitors are connected in series, the charge remain same. Okay, and parallel combination में कौन होगा जे suppose एमती गोटे configuration अच्छी C1 C2. Okay, and capacitors are connected in connected to a battery. Okay, connected to a battery. So कौन होगा C1 देखो positive plate, all the left hand side of this C1 and C2 plates are connected to the positive terminal. All the right plates that means C1 and C2 का जो right plate है that is connected to the negative terminal of the battery. Okay, so this in this type of configuration you can say it is a connected in parallel. But in series combination सेटा केमती हबो positive negative. So देखो one of the plates is connected to the positive terminal and another plate is connected to the negative terminal. A जो plate and A plate इटा vacant रहिला and they get charged due to this ये जो positive charge हला इटा repulsion हबो जो इलेक्ट्रॉन मु कहितली एटी जदी नेगेटिव चार्ज अछि ताली ये जो नेगेटिव चार्ज ए नेगेटिव चार्ज माने को रिपेल करिवे ए प्लेट रे ये जो कंडक्टिंग प्लेट थिबो तार जो सराउंडिंग रे जो इलेक्ट्रॉन्स थिबे माने सरफेस ऊपर से फ्री इलेक्ट्रॉन्स मान को रिपेल करिवो ये रिपेल कला माने इलेक्ट्रॉन्स ए कंडक्टर की जो कंडक्टिंग वायर भीतर जीवो. So this gets positively charged and this gets again in the same way this gets negative charge. Okay. So in this configuration what happens in this given configuration, what happens here, this positive end is connected to the left hand side of C1 and also to the left hand side of C2. So that's why you can say that this C1 and C2 are in parallel. तापर हमें equivalent capacitance C12 बाहर करते that is equal to C1 plus C2 when capacitors are connected in parallel. Just add the configuration, add the capacitance, and C123 or C equivalent. Now C1 plus C2, that means C12. This C12 is connected in to C3 in series configuration. So in that case, you can write like this. That is
C1 to 3 is equal to C1 plus C2 into C3 divided by C1 plus C2 plus C3. I have already explained this question in the last class. So 10 plus 5 divided by into 4 divided by 10 plus 5 plus 4. So that is equal to 3.16 microfarad. So this is the equivalent capacitance of this whole configuration. Now in the same diagram re dekho gote, what are the charge Q3? What is the potential difference V3? What is the stored energy U3? That means potential energy U3 for capacitor 3. Okay. What is the charge Q1? What is the charge? What is the potential V1? What is the potential energy for capacitor 1? What is the charge Q2? What is V2? What is U2? एम सब क्वेश्चन गुड़ा देछि केमती कोन बाहर करिया देखो अच्छा as you know that potential remains same in a parallel configuration. C1 and C2 must be at same potential because they are in parallel configuration. Okay, so V1 is equal to V2. That means potential of capacitor 1 and potential of capacitor 2 is equal. So just माने ये जो formula टा टिके मन रखो केमती how to find out the potential in case of such configuration. Just write like this माने ये दी जण गोटे potential अछंती, these two capacitors are in one potential and potential is shared between this C3 and this equivalent capacitor C12 equivalent capacitor C12. Potential is shared between this C3 and this equivalent capacitor C12. Okay, so केमती ताको बाहर करिवा. So you have to put formula like this: C3 into V divided by C1 plus C2 plus C3. ये shortcut formula टा टिके मन रखो. एमती configuration, when you come across such type of configuration, you have to put such type of formula. Just note down this in your copy. Okay, so V1 equal to V2 is equal to C3V divided by C1 plus C2 plus C3. Okay, रुद्र को हेलो रुद्र केते हबो C3 को C3 केते वैल्यू लिखा इतला C3 is 4 microfarad into, suppose potential given here is 100 volt. Suppose V is equal to 100 volt. Okay, so 4 into 100 divided by C1 केते को 10 plus 5, okay, plus 4 केते हो को आंसर को हेलो 21.05 21 suppose 21 volt family. Okay, so suppose round figure हम करिया 21 volt. Okay. अच्छा एबे एक्चुअली कोन होची हमें इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस अनुसार एठी कैलकुलेट करले. ओके, तापर एटा बाहरला कोन V1, that means V1 is equal to V2 is equal to 21 volt हमें पाई आंसर. So what is V3? Because since it is in series, C3 and C12 are in series, so what will be V3? The total voltage is 100 volt. So V1 and V2 you have got 21 volt. Okay, so what is V3? V3 is equal to V minus V1 or equal to V minus V2. So that is 100 minus 21 volt is equal to kete? Hala? So this is the answer for eta kon. What is the potential difference V3 eti magitila. So this B point we have got potential V3 is equal to 79 volt. Similarly here in question number E, the question is asked about V1.
we have find out the V1. Similarly for H, we have find out the V2, the value for V2. Okay. So now, since you have got all the potential and the capacitance values you know, so you can find out Q1 is equal to C1 V1 is equal to something, Q2 is equal to C2 V2. So find out the answer, and Q3 is equal to C3 V3 is equal to something. So find out all the answers. Okay, here Q2 is given. Here your question has asked about Q1 and Q2, and here a point Q3. Okay, so Q1 is equal to C1 V1, Q2 is equal to C2 V2, and Q3 also you can write like this. Q3 is equal to Q1 plus Q2. You can write like this, because since charge remaining same in a series combination. Okay, so this C12 रे केते चार्ज रहइबो, Q1 plus Q2 चार्ज रहइबो, कान एटा इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हमें ऑलरेडी कैलकुलेट करले. So Q1 plus Q2 is equal to Q3. You can write like this, or you can find out in this by this formula. Q3 is equal to C3. Okay. Now potential energy. What is the formula for potential energy? Kalim, hello. Borsa ko. Borsa moiti ko. Potential energy of a capacitor. What is the formula? Pallavi ko. Sir, half CB square. Half CB square. Half CB square. So here U3 is equal to half C3 into V3 square. Similarly, U2 is equal to half C2 V2 square. U1 is equal to half C1 V1 square. So what is the unit of potential energy? Chaudhary, hello. Shweta Chaudhary, बोलिए. What is the unit of potential energy? यूनिट बोलिए. हेलो. पोटेंशियल एनर्जी का यूनिट क्या है? सर जूल. हाँ ठीक है. क्वेश्चन पूछे मतलब तुरंत आंसर आना चाहिए. ठीक है. अच्छा, पोटेंशियल एनर्जी का यूनिट जूल है, तो ये सब जूल में आएगा आंसर. So you have the question, you have all the values, just try to find out the answers, all of you. Okay. So similarly, another question, same figure, but the question just take a bully पचाची. If the capacitor 3 undergoes electrical breakdown, so that it becomes equivalent to the conducting wire. Electrical breakdown का मतलब क्या है? ये जो कैपेसिटर जो चार्ज स्टोर करथला किबा जो रेजिस्टेंस किबा कैपेसिटर जेतले कनेक्ट हेतिबो, जेतले इलेक्ट्रिकल ब्रेकडाउन माने से माने कोन गेले गोटे कंडक्टर ही जानती हैला, माने इलेक्ट्रॉन्स पास थ्रू द सर्किट. सो C3 एटा कोन हैला ब्रेकडाउन हिला. What is the increase in the charge on the capacitor 1 and the potential difference across the capacitor 1? What is the increase in charge and what is the increase in potential difference across capacitor 1? Question में पचास. हैला. अच्छा, if this C3 undergoes electrical breakdown, तामने कोन C1 and C2 are only there. The C1 and C2 we know they are connected in parallel combination. Okay, so what was the equivalent capacitance we find out in this figure previously, that is 3.16 microfarad. First of all, ये जो C1 2 3 पहले जब तीन कैपेसिटर था तो तीनों के लिए इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आया था 3.16 माइक्रोफैराड. ओके. When there is a electrical breakdown, so potential you can find ये जो फॉर्मूला ये पूर्व कहती,
So V1 is equal to V2 equal to C3V by C1 plus C2 plus C3. ये C3 हमें यूज करते कौन पाई, since there was 3 capacitors, okay, and there was no breakdown, electrical breakdown. But here in this case you have to use C equivalent. You have to use C equivalent V divided by C1 plus C2. There are different forms of problem. I am trying to expose those type of problems, different types of problem to you all of you. Okay. So co type of problem रे केमती कोन problem आमे formula put over करिवा and से गुडा सब shortcut formula गुडा सब लेखो. Okay. So V1 is equal to C equivalent V divided by C1 plus C2 एटी केवल रहइबो काहे कि C3 टा electrical breakdown हेछि. Okay. So ए केस रे आमे केमती कोन लेखिबा. So 3.16 microfarad into 100 volt. Ita volt ate voltage ta deji 100 volt into 100 volt divided by 10 plus hala 10 microfarad plus 5 microfarad. Ita kete asibo, ita 21.05 जोटा कहउतलो हला कि 21.1 volt suppose asibo. Total solve, we solve this numerator divided by denominator, you will get 21.1 volt. Okay. So what is the question here? What is the increase in the charge on the capacitor 1 and the potential difference across capacitor? Okay, what is the increase? So delta V1 is equal to 100 minus 21.1 is equal to 78.9 volt. Okay, that is the increase in the potential difference across the capacitor. And delta Q1 is equal to कौन होगा C1 into delta 1 माने change in, increase in माने एटा change केते हैला original. So एटा कौन हैला 10 microfarad देछि तमरो C1, एटा कौन C1 टा 10 देछि and एटा केते हैला delta V1 78.9. So that is equivalent to 7.89 into 10 to the power minus 4 coulomb. You can write like this. Okay, बुझियला समस्त बुझि पारलो सांकेतिका को बुझौची सर हां का सर सी इक्विवेलेंट रे तो C3 टा तो निया जीवन हटारो हां C3 निया जीवो आ जदी C3 निया जीवो ताले V1 टा रो से C इक्विवेलेंट लेखा हला सेत्र तो C3 नथिला ना कोथरे V1 इज इक्वल टू C इक्विवेलेंट लेखा हला C इक्विवेलेंट तो C3 नथिला हेतरे माने एटा तो ब्रेकडाउन हिसाबला ना ब्रेकडाउन हिसान प्रथमे इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस बाहर करियो तापर ब्रेकडाउन करियो हैला माने ए क्वेश्चन टा संपूर्ण भाबरे जो इतिहास भूगोल लेखाई दे मु देइनी किंतु गोटे लेखाई थला सेतरे प्रथमे तमे इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आको बाहर करियो कॉन्फ़िगरेशन तापर C3 टा को ब्रेकडाउन करियो हेले एटा मन कर कंडक्टिंग हे गेला ए कैपेसिटर टा कंडक्टिंग कैपेसिटर माने एटा नाही बोली भाबी दी आ पई जो पोटेंशियल जो माने ये होतला कोन शेयरिंग होतला सेटा होला से केस रे तमे इंक्रीज इन पोटेंशियल केते एंड Q1 केते सेटा बाहर करियो एटा मु फुल क्वेश्चन टा लेखिनी एटा टाइप करिया पे असुविधा होछ मु नेक्स्ट क्लास न देखि देबी सेटा हला आज्ञा सर तापरे हमें देखिबा हमें प्रथमे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स विषय रे पढले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स सब चैप्टर पूरा पढिले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स रे हमें कोन करथुले the assumption was electrostatics the assumption was charges are at rest okay so जे कोनोसी बॉडी चार्ज बॉडी हे गेला किबा पॉइंट चार्ज हे गेला कि डाइपोल हे गेला ओके एनी एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट
a point placed at rest and seti electric field kete asuchi, a charge is at rest, what is the electric field at a point. So we have calculated all those formulas and all those theorems or all those formulas, assuming that charges are at rest. Okay, but in real systems actually charge do move. Charge केवल rest रे रुहंतिनी, but they move. Okay, so there are free electrons, there are bound electrons. We have already studied in conductor, semiconductor, insulator, dielectric पढ़ेला बेले जेमते bound electrons ର କଥା आसिला. So free electrons जेमते कि हमर metal piece जे कोनोसी metal हेगला कि conductor हेगला सेतरे free electrons थांती. Okay, any copper material, suppose copper is a conductor. So any copper wire, you take a copper wire. So there are free electrons inside the copper, and copper is a conductor, we know. But when we touch copper, do we feel a current? Current हमको लगे कि current लगे. But when you place the copper wire, when you place the copper wire and connect it to a battery, okay, so you feel a current. Why? Because charges at motion हेले मध्य है current and resistance. आज चैप्टर रो ना होची current and resistance. Current and resistance. Okay, so whenever you connect it to a circuit, whenever you connect a conductor or a copper wire to a circuit, okay, to a battery, or whenever you are providing a electric field through a battery on any other kind of electronic stuffs, okay, so in that case you feel a current. Kintu provided if you are giving same potential or same electric field through a battery, the potential suppose 20 volt ame dauchi gote battery madhyamare, gote copper को copper, and in another case you place the same size of a suppose device, but same size रा गोटे copper न होइकरी suppose आमे एठी गोटे iron दबा कि sodium दबा कि potassium दबा, potassium, okay, so you come across different kind of current different हिजिबो कि जो current हमें पाइबा सेटा different हिजिबो. Because why? Because resistance is the property of the material. You are providing same potential but you are getting different current. So resistance is the property of a material. हम देखिबा current ता कोन, resistance ता कोन हमें देखिबा. So this is the suppose the figure, it would battery हमें connect कले positive negative terminal and current एटा develop होला. So से जो loop भितरे एटा suppose गोटे copper wire, ए copper wire भितरे गोटे current develop होला. ता माने कोन random motion of electrons. Electrons are randomly moving inside the metal or free conductor. Okay, electrons are randomly moving. The free electrons are randomly moving in arbitrary directions. But whenever you are giving a battery, connecting it to a battery or giving a electric field, the electrons tends to move in a particular direction. The charge, the free electrons tends to move. Car eta mute karo. Aditya mute karo. So electron tends to move in a particular direction. Okay. So in this case, it is a current develop hela. सेटा को सही जो property, सही जो जिनसटा जो movement, that movement of electrons in a particular direction, सही जो माने phenomena टा को हमें को current. किंतु generally हमर जितने सब आज पर्यंत बही लेखा है जी कि जो assumptions निया है जी जो scientist माने जहाँ भी assumptions नियंती सब बड़े current टा को नियंती कौन electron जो पटे move करे, electron जो direction में move करे तार opposite direction टा को कहा जाए current. The sign conventions is sign conventions of current. जेमते हमें electrostatics पढ़ेला बेले विभिन्न sign conventions नहीं छे. So similarly, sign conventions in case of current, if you see, so it is opposite to the
direction of the flow of free electrons. It is always taken in the opposite direction of the flow of free electrons. Here direction doesn't mean that current is a vector quantity. Current is a vector quantity. No, current is not a vector quantity. डायरेक्शन आम ये दौचु जस्ट आम देखिए जे हमर करंट टा को पटे माने केमतिया मूव होउची गोटे गोटे एटा कोन माने गोटे इमेजिनरी कांसेप्ट. ओके, so that doesn't mean that current is a vector quantity and it can be spread into components like sin theta cos theta में जदी फोर्स को भांगुचे कि इलेक्ट्रिक फील्ड को भांगुचे सेमति नो करंट टा गोटे वेक्टर क्वांटिटी नो. ओके, ये गोटे कथा. ता अर्थ कोन इलेक्ट्रॉन मूवमेंट इफ इलेक्ट्रॉन मूवमेंट रो अपोजिट डायरेक्शन होची करंट ता माने एटा कोन पॉजिटिव चार्जेस. पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिव चार्ज. ओके, so this so called positive charges what we observe or what we imagine this so called positive charges रा movement जो पटे इलेक्ट्रॉन रो movement सेही पटे बोली हमें धरि परियो. ओके, so ये गोटे कथा का साइन कन्वेंशन चला. What is the formula of current? That is the rate of flow of charges, that is dq by dt. Rate of flow of charges, that is equation 1. Suppose let it be equation 1. मृत्युंजय बुझी होची मृत्युंजय जे आसीनी एनीवे शुभप्रिया आज्ञा सर बुझी होची ना नहीं आज्ञा सर प्रॉब्लम बुझी पालु आज्ञा सर सो आटे माने गोटे कोन हुए आमे जेतले ये बैटरी रे कनेक्ट करू whenever a conductor is connected to a battery whenever a conductor is connected to a battery what happens the जो electron flow होगा आरंभ करे and गोटे after a certain time this electron flow that means this current becomes static है जाए. That means the rate of change of current does not change with time. माने current doesn't change with time. गोटे point परे it becomes steady current. It becomes steady current. तो सही केस रे कोन हुए सेति पे एटी टाइम रो कॉन्फ़िगरेशन आसी गला टाइम रो कथा आसी गला दैट इज दिस dt is time not temperature. Okay, so dt is time, that is dq by dt. Okay, ताले टोटल चार्ज जदि हमें कैलकुलेट करिया को चाहिबा व्हाट इज द टोटल चार्ज हमें नाकटा को भूले की धरिबा. सो इंटीग्रेशन ऑफ dq, so that is 0 to t, that means at 0 time and after time t the t equal to t जदि हमें नबा so I dt. so this is the just माने रिवर्स हमें करंट केमति पाउतले dq by dt and q केमति पाइबा चार्ज केमति पाइबा ना इंटीग्रेशन करबा जदि हमको मिलिबो चार्ज. so ये दुईटी जिंस हला. what is the SI unit of current? SI unit of current is ampere. what is the SI unit of current? Ampere, or denoted by symbol A, or you can write coulomb per second because q is coulomb and time is second, so q coulomb per second. It is a scalar quantity मु आगु कहिछि. so out a sign conventions देखो the current entering a point must be equal to the current leaving a point. Okay, so a point, suppose point p, एटी करंट जति की पॉसिबल सेति की बाहरिबा उचित. so that means LHS is equal to RHS. LHS is equal to RHS. that means suppose this is I1 and this is I2 and I3. so point p रे जति हमें देखिबा so I1 is equal to I2 plus I3. okay, so these are some of the properties of current, sign conventions and properties of current. तापरे हमें देखिबा हमें जेमति इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्टर रे कोन करथले
First, we calculated about the electric field or electric force due to a point charge and a group of charges. That means suppose dipole ହେଇଗଲା କି ତିନିଟା ଚାରିଟା point charge ଅଛି ସେଥିପାଇଁ ଆମେ electric field calculate କଲେ. So whenever we switched over to the electric field due to a charged ring or electric field due to a charged disk, okay, or electric field due to a cylinder. So in that case, we defined a term called charge density. Charge density. That is charge per unit area. Suppose ये गोटे छोटो area टे नेले, so the area is suppose dA, so that is charge per unit area by charge per unit volume. We consider such type of quantities in order to solve the whole electric field due to this enlarged object. Okay. तो आम सेमती चार्ज डेंसिटी जमती कंसीडर करथले सेमती करंट डेंसिटी गोटे टर्म आसिला फिजिक्स रे करंट डेंसिटी. श्वेता चौधरी, हेलो. यस सर. अच्छा, आपको क्या करना है, आपको YouTube में जाना है और ये सर्च करना है स्वयं पाठशाला उड़ीसा. इसको सर्च करना है, ठीक है. ये इसमें आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, इसमें इस चैनल में जाके आपको प्लेलिस्ट में जाना है. इस चैनल का प्लेलिस्ट में +2 सेकंड ईयर का और फर्स्ट ईयर का बहुत सारा वीडियोस है. तो आपको कूलम्ब्स लॉ से देखना है सब वीडियो. यस सर. मैं जो क्लास इधर पढ़ाए हूँ बच्चों को, ये वो सब सारा वीडियो कुछ और एडिशन भी है, ठीक है. तो ये पूरा वीडियो सब देखिए, क्या क्या समझ में आया नहीं समझ में आया वो सब बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे. ओके. आपको आपका टोटली उड़िया समझ में नहीं आता है या थोड़ा थोड़ा समझ में? थोड़ा समझ पाता है. हाँ, अभी मैं जो जितना अभी तक बोल रहा हूँ वो समझ में आ रहा है ना? यस सर. कि कभी कभी बाउंस भी हो जाता है, नो बॉल हो जाता है क्या? नहीं समझ में आ रहा है. ठीक है, ठीक. आपका सेकेंड ईयर खत्म हो गया है या कहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं? यस सर. सेकेंड ईयर खत्म हो गया, ठीक है. क्या? सेकेंड ईयर खत्म हो गया है ना, मतलब +2 खत्म हो गया है ना, कि अभी पढ़ाई कर रहे हैं? खत्म हो गया है. अच्छा, ठीक है. कौन से स्कूल से, कौन से कॉलेज से? केंद्रीय विद्यालय. केंद्रीय विद्यालय KV2. हाँ, सुंदरगढ़ का. सुंदरगढ़. यस सर. अच्छा अच्छा, अभी फिलहाल आप कहाँ पे हैं? सुंदरगढ़ से कनेक्ट हैं? हाँ. अच्छा, ओके, थैंक यू. कोई इशू नहीं है, हम लोग ऐसे ही पढ़ेंगे. आप जाके वो सब वीडियो देखिएगा और जो डाउट है मुझे पूछिएगा बाद में, ठीक है. तो ये हो गया क्या? अच्छा, म्यूट कीजिए. तो सिमिलरली गोटे टर्म आसला कौन? करंट डेंसिटी. सॉरी, करंट. Similarly, current density. Okay. So current density is denoted by symbol J. Current density is a vector quantity. It is not a scalar quantity. Okay. Charge का ये जो current का एक scalar quantity थिला. Why current is called scalar quantity I? Because Q is scalar, charge is scalar, and time is scalar. So it कौन हो गया? Scalar quantity हो. किंतु current density J is a vector quantity. Why it is a vector quantity? We'll see. Okay. So suppose we are interested in the, suppose here is a conductor and charges are flowing, or current, you can say current is flowing inside the conductor. So current is flowing inside the conductor. Okay. So suppose we are interested in what is the rate of current flowing in a small area. Suppose this one. What is the rate of charge or rate of current flowing in a small area or small patch?
in a specific area, suppose we are trying to consider, suppose there is a conductor like this, conductor of shape like this. In this case, a area रे जेतिकी current flow करछि I, a area रे मध्य current सेतिकी flow करिवो I, and a area रे मध्य current सेतिकी flow, current remaining same, different shape of conductor, we take different shape of the conductors, but current always remains the same. The current flowing through the conductor remains same, flowing through all area remaining same. But what changes actually? The current density changes, that is J. Okay, so what is current density? That is current flowing through unit area, I by A. I by A, you can consider like this, capital I by A. There are different notations in different books. Okay, so don't get confused by this. So I by A, that is current flowing through a unit area, current by area. And since area is a vector quantity, we know area is a vector quantity, area ta gote vector. Okay, so area jodi vector ta mane kon hegala, the current density gote vector hi. गिरिजा बुझी होची? हेलो yes sir. हां, जदि आमे एठी गोटे छोटो एरिया नबा DA, so how can we define that current density? Or you can write like this, so I is equal to current is equal to integration of J dot DA. Okay, so this is, let it be equation 3. Come on. What was equation 1? Equation 1 was EI equal to dq by dt. That was equation 1. And what was equation 2? Q equal to 0 to d I dt. This was equation 2. So current density concept ta hochi ame jetore gote object, extended object asigala, tar gote specific area re jodi ame we are localized, whenever we are trying to find out the localized properties, so in that case we need to define the term current density. Problem solve kala bele auri easy hi jibo, auri mane jinso ta kon hobo, theory ta practical tar kon application kon ame buझी perbe hala. Eta just, these are just the basic concepts I am teaching. So what is the unit of current density? J is equal to ampere per square meter. Okay, ampere per square meter or meter square. Generally whenever we are talking, we say like this, it is meter square, but actually it has the empty kuha jaye empty kauna square meter kuha jaye, meter square कहबनी. So square meter, ampere per square meter. Okay, so drift speed, drift velocity कौन हमें देखिए. What is drift velocity? This drift velocity. जदि गोटे कंडक्टर एमती अछि, एटी positive charged particles are moving, and there is a application of electric field in this direction. Okay, in the leftward direction, and current kon habo, current is always to the drifting of positive charge particles. Current, the direction of current is always towards the drifting of positively charged particles. Okay, so current direction madhya same direction re habo, and velocity, drift velocity ro direction kon habo, कहतली जेतेबेले रैंडम मोशन अछंती, चार्ज माने चार्ज पार्टिकल्स माने रैंडमली मूव करूछंती. So in that case you cannot say that this conductor possesses some current, but whenever you connect this conductor to a battery or to a electric field, whenever you apply some electric field through this conductor, what happens, the charge move in a particular, tends to move in a particular direction. तो जो पर्टिकुलर डायरेक्शन में जेतले मूव करबा जेतले आरंभ करंती, सी जो वेलोसिटी रे मूव करंती, दैट इज कॉल्ड ड्रिफ्ट वेलोसिटी. ओके, सो एटी कोन हुए, सपोज गोटे कंडक्टर रो लेंथ होची l. ओके, एंड तार इलेक्ट्रिक फील्ड जो पट डायरेक्शन रे, करंट मध्ये सेही पट डायरेक्शन रे, ड्रिफ्ट वेलोसिटी रो डायरेक्शन इज सेम, एंड द करंट डेंसिटी का डायरेक्शन भी सेम रहेगा.
the direction of current density will also be the same for the positively charged charges. Okay, positive charge jodi hame eti consider karuche, negative charge consider karthile. What is the drift, what is the direction of drift speed? वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या होता है? ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड, ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. Okay, for negative charge. Similarly, the number of charge carriers in a length, ये जो length एठी अछि, suppose एठी गोटे conductor जहार की length L, कार voice on अछि, mute करो. सूरज करो voice mute कर. ହେଲା तो এই कंडक्टर रो लेंथ मन करा L थिला, ये जो गोटे कंडक्टर किबा वायर जदी हम नबा तार जहार की लेंथ L. ओके, so what is the number of charge carriers in a length L? What is the number of charge carriers? Number of charge carriers. That is N, suppose denoted by N. Okay, so number of charge carriers per unit volume जदी कहबा माने केतेटा नंबर ऑफ चार्ज कैरियर आ भीतर अछि पर यूनिट वॉल्यूम जदी कहबा एल केमति हो. दैट मीन n टा को जदी कहबा नंबर ऑफ चार्ज कैरियर पर यूनिट वॉल्यूम, सॉरी n stands for number of charge carriers per unit volume. Okay, so number of charge carriers per unit volume आमी देखिबा हैला. ताले आमे total charge of the carriers in the length L माने total charge एठी केते हे जिवो, total charge हे जिवो केते, Q is equal to NaL into E. E टा कोन चार्ज ऑफ एन इलेक्ट्रॉन किबा ए केस रे पॉजिटिव चार्ज माने एटा एक्चुअली चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन इज -E and एटी कोन हे जिवो पॉजिटिव चार्ज हमें कंसीडर करछे जदी ताले +E हे गेला. What is number of charge carriers per unit volume into AL is what? Area of cross section of this charge conductor, and length, area into length is equal to volume again. So N by V into V cancel he gala into E. That means number of charge carriers into E. Okay, so that is NaLE. जदि टोटल चार्ज हमें कंसीडर करिया पे चाहू, गोटे कंडक्टर देछि तार एरिया क्रॉस सेक्शन देछि एवं तार ये देछि कोन लेंथ देछि. ओके, एंड कहिछि जे पॉजिटिव चार्ज की नेगेटिव चार्ज फ्लो करछथि, एंड व्हाट इज द नंबर ऑफ चार्ज माने की टोटल चार्ज मागि. तो एई तीनटी क्वांटिटी चारटा क्वांटिटी जे देछि हमें एटा कैलकुलेट कर परिबा, or anyone given you can find out the other quantity. Okay, so in this way, so what is the acha gote particular time, gote instantaneous time रे हम जे देखिबा ताले L by Vd हबो. गोटे instantaneous माने गोटे टाइम परे जो हमें कहउतले ना, गोटे टाइम परे करंट ता कोन हे जिवो, स्टेडी करंट हे जिवो, स्टेडी करंट हे जिवो. So at that time can be calculated. Suppose A end to A end, suppose this end to this end, or this end to this end, the current is flowing. So after time t, what will be that time can be written like this: length by velocity. Okay, length by velocity will give you time. Okay, so L by Vd, that is the drift velocity of the current or the charges. So I equal to Q by T हमें जानी चाहिए. I equal to Q by T हमें जानी चाहिए, is equal to Q टा कौन, NaL into E, NaL into E divided by L by Vt. Time is what here, L by Vt. Okay, so it total आसीबो कौन, NaE Vt.
So give this equation number suppose 4. अच्छा एबे कौन करिवा हमें vt is equal to I by n a e एमती लिख परिवा और I by एटा कौन that is j हम कौन जानछे current density is equal to a current by a current per unit area. So I by a is equal to j, so j by n e. Or you can write like this in vector notation, you can write like this: current density is equal to ne to vt. Hala. So what is the unit of ne? What is the unit of ne? You know that charge per unit volume meter cube. It have कोंती कोण n it have कोंती charge carrier density. Charge carrier density. It खाली charge density काई कोने इटा carrier density काई कोचे because it is moving in a drift velocity. Okay, तार गोटे particular direction रे गोटे drift अछि गोटे ठेलिबा गोटे जिंस को हमें ठेलिबा गोटे particular direction रे tends to move the सेटा कोंती drift. Okay, so that is called charge carrier density. So a formula टा मन रखो j equal to nevt. एमती भी क्वेश्चन आसीबो नंबर ऑफ चार्ज कैरियर पर यूनिट वॉल्यूम देथिबो इलेक्ट्रॉन चार्ज तो हम जानि छे. ओके, सो व्हाट इज j vd देथिबो जदी j बाहर करिवो j देछि vd बाहर करिवो ड्रिफ्ट वेलोसिटी बाहर करिवो. हम देखिबा मो जरे प्रॉब्लम सॉल्व करबी सेतेबेले गोटे गोटे कहिबी हला. सेमती करंट डेंसिटी जदी हमें मो गोटे प्रॉब्लम दोछि गोटे देखो द करंट डेंसिटी इन ए सिलिंड्रिकल वायर in a cylindrical wire of radius r equal to 2 mm. Suppose this cylindrical wire of r equal to 2 mm. तर जो कैप एरिया है यदि r equal to 2 mm देछि. ओके, अच्छा j टा केते देछि व्हाट इज द करंट डेंसिटी हियर j is equal to 2.0 into 10 to the power 5 ampere per meter square. एटा mm रे देला एटा मीटर स्क्वायर रे देला हम कन्वर्ट करिया पड़ियो SI यूनिट्स. ओके, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन. व्हाट इज द करंट थ्रू द क्वेश्चन इज व्हाट इज द करंट is current through the outer portion of the wire between radial distance r by 2 and r. Okay, what is the current through the outer portion of the wire? ता माने एटा जदी r by 2 रु r पर्यंत केते सेटा सी मागी छी. सपोज दिस इज r and here sorry a part ta suppose r by 2. Okay, so what is the current density or sorry current density is given. What is the current through this outer portion of the wire between the radial distance r by 2 and r se sete magichi. So current is nothing but I by a that we know, but एठी कोन modification stay करिया पड़िबो. What is a prime जदी हम नंबर what is the area here in this outer portion r by 2 ru r भितरे area what is the area that is equal to pi r square. That means this whole area pi r square minus pi
r by 2 रो whole square. Okay, so that will give you this area. Okay, so that is equal to pi LCM नियम it is 4r square is 4r square minus pi 4 pi r square minus pi r square माने ये कौन है 3r square divided by 4 pi टाइम में कॉमन नहीं जाई चाहे तो एटा है तमरो ये तापर एठी नियो पाई रो वैल्यू नियो 3 पाई by 4 एठी जदी हम बाहर कर दबा एठी कोन होबो r is r here given 2 mm. Okay, so 2 mm माने 0.002 meter रो whole square हैला. So the answer will be 9.424 into 10 to the power minus 6 meter square. Okay, एटा हम तमरो आंसर. दिव्यांजलि पृष्ठीटा कोन करूची बुझुची ना नै टी पचारिबा. दिव्यांजलि को हेलो कोन बुझिउची ना नै खाली सोई पड़न तो ना सर मु लास्ट क्लास अटेंड करन. लास्ट क्लास अटेंड न करो एबे एटा जोटा पढौची बुझिउची ना नै मत. आज्ञा लेखुछ खाता रे. आज्ञा आज्ञा ओ एबे को ए आंसर टा वाला ला ए क्वेश्चन रे हमको मागी थिला कोन करंट डेंसिटी केते मागी थिला. एबे सेही क्वेश्चन टा को जदी अच्छा करंट इन द वायर हमको मागी सॉरी ए प्राइम टाइम में बाहर करले दैट इज सॉरी what is the here we calculated the area, this area. So now you have to calculate current. I is equal to j a prime. Current is equal to j a prime होगा कहने j equal to I by a तो I equal to j a. तो एठी तमे एबे कैलकुलेट करो केते a prime तमे एटा ऑलरेडी पाइलो a prime रे पकाओ. So 20 into 10 to the power 5 ampere per meter square into a prime केते 9.42 into 10 to the power minus 6 meter square. So meter square कटिला आंसर केते बारिबो 1.9 ampere हला. So this is the current. के बुझी पारलानी को सांकेतिका हेलो यस सर. बुझो जी. अस्मिता आज्ञा सर. कौन बुझो जी ना नहीं. आज्ञा सोनालिका यस सर. कौन बुझो जी ना नहीं. ना काई तू एते माने दुख रे काई कहू जे दुख रे कहू माने बुझियो ना ए गोटे पार्वती शिव पार्वती सीरियल गोटे दउतला सेठी सोनालिका भादोरिया काना वर्षा मोहिती कोथाय गेलो सर आउथरे टिके बुझांतु कोटा एटा फास्ट रू किछि बुझियोनी. फास्ट रू अरे को फास्ट रू माने कोथरू माने पूरा फास्ट क्लास नहीं फास्ट क्लास माने ए जो आज जो क्लास में हां ए जो प्रॉब्लम टा कहू तो हां सर प्रॉब्लम. अच्छा तो फार्मूला तो बुझे फॉर्मूला I इक्वल टू Q by T जो सेटा सेही फार्मूला किछि बुझेबार नै तो करंट रो फार्मूला करंट डेंसिटी रो फार्मूला सेटा ही बुझेबी की एटा देखो गोटे सिलिंडर देइछि इन ए सिलिंड्रिकल वायर ऑफ रेडियस r इक्वल टू तार रेडियस देइछि हैला. फाइंड द करंट थ्रू द आउटर पोर्शन ऑफ द वायर बिटवीन द रेडियल डिस्टेंस r by 2 and r by 2 टा केते हबो ए जो सपोज टोटल टा हला r ए पोर्शन टा हे गेला r by 2 ए जदी टोटल टा हे गेला r ए सेंटर रू ए टोटल टा जदी r हे गेला ए अधा टा हे जिवो r by 2
r/2 रु r भितरे केते करंट मागी तुम तो प्रथमे हमें केमती बाहर करिया हमें तार प्रथमे करंट डेंसिटी ऑलरेडी देइछि माने एई एरिया रे करंट डेंसिटी टा ऑलरेडी देइ दिछि हैला तो हमकु कोन करिया पड़िबो हमें एई एरिया टा केते आगो बाहर करिया पड़िबो एरिया टा केते ना पाई r स्क्वायर होछि टोटल एरिया ऑफ द सिलिंडर जदी पाई r स्क्वायर सिलिंड्रिकल वायर देइछि किंतु एक्चुअली हमें एई क्रॉस सेक्शन टा को नउछि हैला गोटे सिलिंडर क्रॉस सेक्शन टा को नउछि एटा जदी गोटे सिलिंडर हैला हमें क्रॉस सेक्शन टा को नउछि हैला ए एरिया टा केमती बाहर करिया पाई r स्क्वायर होछि टोटल सर्कल रो एरिया होछि पाई r स्क्वायर माइनस दिस एतिकी जदी हमें कैलकुलेट करिबा माइनस सेति कले हमें एई आउटर पोर्शन रो एरिया टा पाई गले करंट डेंसिटी रो फार्मूला इज इक्वल टू करंट बाय a दैट मींस एरिया एठी एरिया टा हमें पाइचे सो करंट इज इक्वल टू j into a हला जे a एठी नेले सो ऑलरेडी वैल्यू देइछे हमें जस्ट बाहर करले पकेले कोन एतर अछि बुझी पालु मयती यस सर हां तो सोई पडथलु सेति में बुझी पालु एतर किछि नाही ना एते सर टी अटेंटिव रुओ क्लास रे टी अटेंटिव रुओ माने एटा ऑब्वियसली कोन तमे लैपटॉप रे बसतो घरे फैन के एसी लगे बसतिबो सोई पडले हबनी जे टिके अटेंटिव रहे पड़े अच्छा सेम क्वेश्चन रे यदि if current density varies through a cross section अच्छा ये क्वेश्चन टा मो एते बड़ क्वेश्चन टा एबे डिक्टेट कर परिबिनी नेक्स्ट क्लास रे कोन करबी क्वेश्चन टा टाइप कर देथिबी सो दैट इट विल बी इजी तमे सेहिति में बुझी पाउना आज मो एक्चुअली पीपीटी ठीक रे बनै पार ओके सो आज पे एति थाउ पर देखिबा हला तेजस्विनी हेलो यस सर कोन बुझी होची ना नहीं सर बुझी होची हां किछि प्रॉब्लम नहीं नहीं सर आउ थरे रिकॉर्डिंग वीडियो पठेला आउ थरे देखि देबी प्रॉब्लम हां प्रॉब्लम किछि होन तो नहीं सर संती ओके प्रॉब्लम सब आर क्लास रे जो प्रॉब्लम हेतिला बुझी हेतिला सर मो एब्सेंट थी एक्चुअली आई एम सॉरी नहीं एब्सेंट थिला जे तापर क्लास रिकॉर्डिंग गुडा देखि दोन हां सर से ओडा पाठो जंते ग्रुप रे मु देखु जे मोर देह भल नथिला तो सेता मु 3-4 टा ओके ओके फाइन ठीक अछि आज मु पठेई देबी नले आउ थरे पठेई देबी से जो पुराना वीडियोडा जो नुवा पिला माने अछ जदि पाउ न से प्लेलिस्ट टा पठेई देबी आउ देखिबो श्वेता हेलो यस सर आपके लिए स्पेशल मतलब ये करना होगा क्लास करना होगा लग रहा है कि समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है ना यस सर अच्छा ओ ठीक अछि आज पे एति की पर देखिबा हला तो थैंक यू